West Karbi Anglong, Kheroni mate Phelangpi PGR VGR alam ke aputhak Thangthang niphai 20 arni Diphu Matipung Arboretum Conference Hall along adap porphai 10 pen KAAC abitung lapen Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari lapen hamphang asong atum pen chingkibom along West Karbi Anglong pen ongdung arat atum ta Diphu arongsopi an kapaledunji aphan bus pen barlo. Bonta Hojai District Kumrakanta Bazar along raikom saiki atum khangdun-etsi padam longledetlo. Hojai pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Aman nangkhang ki. Mane nelitum ta bang ijuilo he. Dam longlelo pu tong nangpu thep ma? Dam longlelo pu jalo. Dam longlelo pu jalo di. 30 minute, 30 minute ba dui nai ka. 30 minute ba dui. Nelitum chingvai chingsai. Eke nanglitum sarlo. Nelitum pachunche laso to kam pachunche pulote nelitum ta chesong nangkokpo. Lason chot la-an chotche si pangtang chu nangkokpo Karbi ilitum ta, Karbi atum ta. Anta ta. Kalanglo ahoklo Facebook lo nami. Kenut banghini atum ningjelo isu isu an mathani ahoklo kechematha pon nangvekji. Lasi pini arni ilitum isu isu aphan kachematha pon arni nanglelo lasi. Neli ahin pen isi news mate isi abirta kedo-an Karbi arat aphan kepuji abangke mate kachiningriji abangke kadokave tame non bangso along keprang kemesani aphan mate non ke ilitum akesung akemang kepachonni aphan abang kadokave atok ano kedo Karbi arat atum sitame kachesong along klam along vang pen ibi tame chepapu nang, ok tame chepi nang. Bangso sun te tik itum kachesong sang nangne. Lapen Karbi Solangdo arat aphan tame nelitum dak Dongkamukam pen, Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen nelitum Diphu meeting kedunji aphansi barlo. Sitame nelitum Hojai kelepo lepo Kumarkata along nelitum aphan la law and order atum nelitum aphan kadokave agari anta nangthanglap nangpachirui-lap. Lasi nelitum kedamji aphan asap permission nangpipe, nelitum an kachiningri sitame nelitum aphan apor nangpipe, bang angsong pen order dun longle bang jok ta pusi nelitum aphan nangthangche. Lasi lason pulote kosonlo, alanglisi kedamtang tarik 19 arni ke all party atum aphan anta kehanglo, nangchetongdun nangpo pusi alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangli kehanglo ke. Sitame pini arni abangke lason hak, lason alam pen apotsi nelitum dunlo, sitame jo non nelitum aphan lasonsi tovar nangpekhangthai, nangpekhangthai. Howraghat along ta khang-et pusi nelitum birta phone pen chelonglo, Manja along ta khang-et pusi arjulonglo, dak Lanka along ta khang-et. Ante lason akekhang-et pulote kopisi alanglitum monsam kevanji aphan pule chingvai chingsai nang pule kopi pusi non rat atum kachetudun ahut le kopi pusi alanglitum gari motor anta la law and order atum aphan nangtoi pen alangtum kapekhang-etlo. Lake isi ning duk alamlo. Gari hum alo khang hadak nanglitum kedam ahut abangke? Ha? Gari hum ko-ansi kekhang hadak abangke? Nelitum kedam ahut abangke la Bolero dolo, lapen Tata Mobile atum dolo, nelitum dolo, la bus atum dolo. Hala aphrang hum thom atum abangke damlong chitpui. Ante nanglitum aphan la nangkekhangdun ahut kopi alamsi nangkethandun latum? Khangdun mane lasonsi nangkhangdunlo ha angsong pen order nangtum meeting kedam longle. Lapu. Amatsi pa, nite alang hadak Diphu Autonomous Council CEM si kehanglo ante. Public atum nangchetongdun nangji vangnon, all party kedo-an seta vang pusi alanglisi kehanglo. Ante non kopi apotlo lason ako dam longle dun longle pu alam ke. Pu alam la. Laso aputhak nangli ahin pen KAAC, laso KAAC si an kopisi pupon pon? Ya. La nang la, laso aputhak nanglitum kopi? Alanglitum ke monsam kevanji aphan le keklem kalilo pu aphan nelitum ke. Lason jong nam nangkok. Alangli kaningje ateng pen jongsi monsam kevanji aphan pulo tangte, alangli pini ason son ke atovar akok along, tin atovar along ke, la law and order atum aphan kapedo pen gari kapekhangji aron si kali. Anten labangso pini jitu nangkeklem ateng, non West punon, East punon, alanglitum la public gathering dana public nang-ong vara nang, nangdun vara nang pu keklem pon gari kapekhang ateng pulote alanglitum ke labangso a-infection akam ke keklemvek ke kalilo. Jongsi la pini kachingvai ateng jongsi alanglitum lamchak kipipe, ang pen la PCR, VCR along le eviction klemkle, lapen la voter list ingthan ke pu laso atumi ke alangli lahai alam chak ningjelo. Sitame pini akachingvai abang jongsi alangli lahai alam chak be, alam chak kibibe pulo tangte Karbi Anglong arat atum an ke ansose si ilitum kesong ponsi la ilitum labangso akemang. Jitu ilitum akorte atum areng keso. Labangso areng keso, ahu keso, non hospital donang jengjeng lahai alar ke ilitum labangso akemang plengpetik ke ilitum kadokave Karbi Solangdo arat atum sitame o-edet nangpo, ilitum aphrang dam nangpo. O labangso ke la mo pa ilitum chethan longlo ke ante. Hadak monit pele dundedetpo, alanglitum la inut banghini chingrum pensi alangtum chingvai chomchompo, amatsi pangsamdetpo. Jo laso alam pen ajoksi pini labangso Karbi Anglong punon, West Karbi Anglong punon, East Karbi Anglong punon, atok ati along ta la Black Panther atum, police atum nangkethok thip ke laso akam kapa-success-ji aphansi rat atum pidun longledet. Mane pini nelitum lapu lahai alam abang ke, nelitum dak Dongkamukam pen lo, dak Diphu an rong, Diphu rongsopi an pele dunji pulo. Amatsi dambom ahut hadak Kumrakata an lo nelitum kele. Amatsi nelitum aphan gari nangpakhang chek lo. Amat nangpapar longledet. Lapen apotsi nelitum nangchiroi nangphaklo. Kedamtang alanglitum pulo mo 20 tarik arni mate tarik 20 arni le ilitum kadokave chingvai chingsaipo nangpu. Apotsi nelitum kadokave dak Dongkamukam pen sitame bus humni, bus humni riap ponlo, ihum abang ta dambomlo pu. Amat hala abang halatum aphanta non nangpachiroilo. Anke nelitum abang ke, nelitum aphanta nangpachiroi phaklo. Lalo. Apotsi ilitum laso kachesong ame ade abang ke ilitum kapamep nangji pu abang ke pamep nangnelo lake. Ansose si ilitum chesong pon nangpo, jongsi pini alam mesen te mesen lapen hingno dak pulo pulote ilitum kadokave atok ano kedo Karbi arat sitame ilitum chingrumpet nang lapen ansose le chesong pon nang, la-an chalo neli lamthe. Komat abangphu, komat abangphu atum si nangkekhang labangso Kumrakata along? La Kumrakata along nangkekhangdun lake army lapen police lapen la Black Commando atum lo, latum si nelitum aphan nangkhang cheklo. Pi athe ni? Pi athe lo mane, alanglitum abang ke damlongle pusi nelitum aphan nangpuponlo.